Atheist te na သဘာဝ ci pen သဘာဝ ba သဘာဝ ba ci a scientist sai la bang bang သဘာဝ ha သဘာဝ ba ci na na သဘာဝ i cih pen hih leitunga mi tampi takte na khempeuh hong pianna pen a tua banga hong piang, hong piang thei mana hong piang hi ci khong. C.S. Lewis in a hih pen nature khempeuh in zong law nei hi, thukham, thukhun om lopi a na mawk pian lo hi. Hello, vekpi in a dam kim ciat ding na lamen ing. Tuni in a bang thu tawh kikum nuam leuleu hiam cih leh, leitungah a minthang mahmah ei Christian sungah ei zong hi na mi nam tampi tak Pasian um lote nangawn in zong a zahtak mahmah hi C.S. Lewis a kici mipa. Tua in a bang zahtak Christian te ding ahi zongin a leitungah cimawh beidong in a lungkiatna omte ding in a koi bangin a lametna hong puak hiam cih thu, C.S. Lewis lametna hong puakpa cih thu tawh tuni in a kikum ding hi hang. Amah pen galpi khat laitakin a gal lakah nasia takin gal do in a England te lam panin a pangin a ama gam a dingin a nasia taka gal do a, tua takah si dektak a om khit tak ciangin a amah pen bang hong hi hiam cih leh England gam bek hi lo in a leitunga gal laksa laka om ahi mi tampi takte i lungkiat mahmah laitakin a lametna om kik theih nadingin a England a om radio panin a thugen hong hi a, amah pen a neu laitakin a Christian innkuan pana hong khang ahi hangin a hun khat tak ciangin a upnate hong kiam in a dawi bia ahi sam lo hangin a upna nei lo, Pasian um lo hi cih amah le amah kipulak a, ahi hangin a hun khat tak ciangin a a neu laitaka a sinsa thute ahi zongin a innkuanpihte i huzapna ahi zongin a lawmte i huzapna hangin a amah pen Christian thu-um mi hong hi kik a, tua kipanin a leitunga mi tampi takte, millions, tul tampi takte i lungsim a lawng mahmah le tu ciang dongin a mi tampi takte in thu a gen tak ciangin a ama i thugente, ama i lai-atte mah kimanin a thugen hi a, tua manin a hih C.S. Lewis thu pen thupi mahmah hi. I theih ding zong thupi mahmah, ama lai-atte zong i sim zawhzah sim leng ama lai-atnate hangin a Christian hong piang zong tam mahmah a, ama lai-atnate tungtawnin a Pasian um lote tawh kihona zong nakpi takin a eite dingin a thupha hong hisak hi. I zat theih mahmah ding laite hong hisak hi. Amah pen April kha 15 ni, 1918 ni-in a ama i nuntakna kikhelna khat hong om hi. Amah pen England te dingin a galdo ahi hangin a France Piantit gam ahi Ritz du Venage a cih panin a amah pen Ireland i cih England te i gam mah, tua takah amah pen galkap makai khat Lieutenant C.S. Lewis, amah pen kum 19 in a amah pen Lieutenant galkap makai, galkap khat hong hi a, tua teng panin a Germany te tawh a kidona uh ah nasia mahmah a zong lel phial uh ahih manin a tua a bukna uh mun panin a a lawmte pen bel Germany galkapte in a thau tawh kaplum a, a gei mahmah a si. Amah zong pen mun tampi takah liam in a tua banga om laitakin a C.S. Lewis zong pen a hih a awm ahi zongin a, a khe ahi zongin a, a khutte zong liam hi ci-in a hih takah ki-at ahi hi. A taktakin a ci leng pen hih a liamnate hangin a a si ding phial in a mi tampi takte in a lamen khin hi a, ahi hang hong si lo a, amah pen kuan hong kem hiam cih leh tua takah a om ahi mi a cing ci mai ni na, nidang a gal a kido tak ciangin a liamte khawng ahi zongin a a tuamtuam a kisam huhna a kisamte pen amau ciat ci ni cih dan in a tua banga mite tuate pen kikap thei lo maw, a lang lamte in zong kap thei lo, hih lamte in zong kap thei lo, tua banga galkap thaukap a, a thuak sisan naisan a ngahte a hun khete in amah a hun kha a, amah pen khut kitan ahi zongin a a tuamtuam na nasatna tawh hong kihon kha a, a si ding phial a a kikoih hangin a tua teng pana amah pen nuntakna ngah a, tua a kipanin a aman lametna tampi tak leitungah mi tampi takte a dingin a hong hawmsawn hi ci. Tua manin hihte i et tak ciangin amah i despair ci mai ni na, amah i haksatna ahi zongin a sih dektakna, lametna, beidonna panin a aman lametna thakah hong kanto a, kum 20 a phak tak ciangin a, mate, kum 20 dena kum 19 amah Lieutenant ci mai ni, galkap sung lut in a tua tengah galpi khatna nasia takin a hong si dektak ahi hangin a, mate, dena gen mahmah liam gawp in a hong si dektak kum 20 a phak tak ciangin a tua a liamna pana a dam tak ciangin a gal bei nai lo, gal veng nai lo ahi hang amah pen hih BBC i cih mate, tua tu laitak i theih mah bangin a England gamah a thupi penpen media ahi panin a hih Nazi Blitz i cih mate, Nazi Blitz i cihte pen hih Germany te hi in a, Germany te i gitlohna mate, Germany te i nasia taka mite a bawlsiatna Ci mai ni in, nidang a hih Germany te khong pen a gilo mahmah in, hih Mangkangte cih khong, French cih khong, England te khong tawh a kido ziahziah, a hat mahmah Germany gam in, tua bang a hong do laitak a mi tampi takte in lametna neih loh laitak in, aman lametna, bringing hope to millions across Britain ci-in hi ta ki-at ahi. Tua kipan amah thu gen in, BBC panin hih amah mic tawh thu gen in, radio pan a hong gen tak ciang mi tampi takte in tua tawh tha ngah a, tua panin mi tampi takte in amah i thugente hangin hi tak a a tensan a bang hiam cih leh beacon of light ci-in, amah i thugente, amah i mi hanthotnate, gal lak sa lak ah haksatna thuakte ding a genna hangin, mite dingin tua haksatnate bei nai lo ahi hangin thathak ngah a, mite nasia tak a lametna thak tawh hong kanto zo uh hi cih pen hi tak a ki-at ahi hi. Tak ciangin hih a neu lai, ci mai ni in, a neu lai thu panin panto ni ci leng hi tak a, amah pen 1898 a suak hi in, amah i min taktak i cih taktak C.S. Lewis i cih hangin ama min taktak pen Clive Staples Lewis ci-in kisam ahi hi. C.S. Lewis, Clive Staples, C.S. tua pen a tom a a kikai hi in. Amah pen a taktak in amah pen RC pawlpi zong hi lo in, Protestant ci mai ni in, RC pawlpi in pan a tai kha pawlpi nam khat ahi panin amah hong suak hi a. Amah pen Ireland gam ah East Belfast a cih khua pan a hong suak kha ahi. A neu tua kipanin amah laibu sim uk mahmah in, a gei a kim a pam ah amah pen laibu tawh kidim a, lai sim pen nasia tak a uk mahmah. Tak ciang a uk mahmah khat bang hiam cih leh love of animal ci, ganhingte it mahmah hi ci ve. Ganhingte tawh kiho theihna ciang ding nangawn a pilna, amau i a tha kithei maw, khat le khat kitheihna hong nei hi ci, ganhing it mahmah in minthang hi a. Kum 9 hong phak tak ciangin, tu in a neu lai thu kigen, i gen kikna ah, kum 9 hong phak tak ciang a nu pen cancer hangin hong si vat. Hong si vat tak ciangin, tua a nu sihna hangin a lungkia mahmah. Bang hangin ci maw, hi tak a, a nu in Lai Siangtho zong a piak maw, a neu lai in Lai Siangtho pia in, tua tak ciangin Pasian thu lam ah zong a nu in pattah mahmah. Hi mah ta leh a nu in hih bang a natna satna hong thuak tak ciangin, sihna hong thuak tak ciangin bang ci hiam cih leh amah pen a lungkia. Mete ka nu pen thungen ngen kha dia, ko innkuan a thungetna tawh a kipan den, thungetna tawh a tawp den innkuan khat pen bang hangin ka nu pen hih bang a natna sia tawh si hiam ci-in a lungkia in, tua kipan amah pen Pasian up loh nading lam ah, Pasian om lo cihna lam ah amah pen hong tai ahi. Tua kipan in kum 15 dong atheist in Pasian thu um lo in hong gamta. Aman pen Christianity i cih a neu tua kipan kipatna thute aman hong deih nawn lo maw. Ka nu pen Pasian in hong gum zo nawn lo. Ka nu ka it mahmah, ka nu hangin kei a lungdam ding kim lai, hih bang a lungkiatna hong puak ci-in Pasian um lo, Pasian um hi leh ka nu hi ci kei inteh cih upna tawh amah atheist hong hi a. Ahi hangin tua laitakin leitung ah a uk mahmah thu tampi tak hong om veve. Amah pen laisim mi ahih manin kum 15 a phak tak ciangin amah i nuntakna, ama sin thute maw, leitung a a minthang thu i cih hi a, mythology i cih, mythology i cih pen bang hiam cih leh traditional stories cih, legend cih, nidang a ei Zomi sung bang gen ni ci leng, hangsai te pawl, ngalngam te pawl dan thu te pawl tak ciang a maw, dah pakhuang cih te pawl dan a, amau Mangkangte zong amau i thu pawlkhat, tangthu sunga hero pawlkhat, a galhang pawlkhatte thu, amau i literature, amau i laibu sunga om thute pen hong lunglut mahmah a. Tua panin aman tuate hong sim in, tua sin in, tuate hangin amah pen a deep yearning he called joy, a sense that something greater exists beyond normal life ci maw. Tua panin tuate hangin amah pen lungdamna, lungnopna hong ngah hi ci maw. Tua hi tak ciangin hi tak a Scandinavian myths a cih, tua pen hih dena i gen mah banga myths i cih piang ciang thu taktak hi lo, tangthu taktak, a piang taktak hi lo. Tuate pen nidang a Norse song i cih te pawl, mete amau i lapi te pawl, tak ciang a amau i legend cih tak ciang a mi minthangte i thute pen aman hong sim in, tuate i thu tawh amah inspiration, mete amah i nuntakna tuate tawh kha tha, Kha Siangtho, Pasian kiang pan hong pai kha ahi lo hangin, tua kha nasepna ci mai ni in, tua spirit tawh, mete tua lunglutna thu tawh amah pen tua banga hong nungta to hi. Ahi hangin hi tak a sang zong kah a, 1916 tak ciangin awarded scholarship, ama i pilna ci mai ni in ah, ama i theihna siamnate, a laibu ukna, ama i pilnate hong kilat toh semsem tak cianga Oxford University i cih tua taka college ah maw, amah pen 1916 ah scholarship kipia in ah tua teng pana sang kah hong kipan hi ci. Dena galpi thu, galpi khatna thu vai gen kik leng hih pen yazawin ah zong ci mai ni, tangthu ah zong i sim tak ciang hih pen a cikziat huai mahmah thu hi a. Tua takah nearly 10 million soldiers die in World War I ci. Million 10 val tua gal ah, ci mai ni in ah, leitung bup ah galpi khatna si a. Ni khat in ah misi pen 6000 ta si ngekngek hi ci. Nisim in ah Mangkangte gam mahmah zong amau i galkapte pen a lang bang a bei phial hi ci maw. Soldiers, British soldiers who became casualties in France. Amau pen tua hih British a tamzawte pen galpi khatna pen hih France Piantit gamah gal va do uh. Bang hiam cih leh amau a la, hih France te tawh do khawm in ah hih Germany te a do hi in ah. Hih thu et tak ciangin mate hih C.S. Lewis pen bang hanga tua huna kipan hong minthang hiam cih leh, tua huna mi dah mahmah, mi kah mahmah laitak leitungah galpi hangin ah nek le dawn, silh le ten a kicing lo mite lakah radio pana, BBC pana hong gen tak ciangin ah mite in ah tha ngah ahi lam mate hih takah kigen thei a. Ama i birthday ni khatah na a sak mahmah thu khat gen ni ci leng, hih takah 1918, April kha 15, amah kum 19 a phak birthday ni ah gal sunga a vai gen kik ni ci leng, hih Northern France i cih France gam mun khatah amah pen hong liam hi. Tua takah dena i gensa mah bangin ah a lawm nih tawh thau kap in ah galdo om laitakah a lawm nih pen thau in kha in ah puk lian in ah si lian. Tua takah na sa mahmah maw. Tua manin ah hih banga horrible ci a, a lauhuai mahmah thu hangin ah a gei ah a lawm tegel si in ah a luang a om a, tua a luangte in ah bangmah lak theih ding om nawn lo, a luang zong nasia taka liamnate khawng a et tak ciang aman hih thute mite tungah bang hanga hih banga piang hiam cih khawng maw. Tak ciangin ah mite bang hangin ah hih banga khat le khat kikap a, bang hangin ah hih bang piang hiam cih khawng ngaihsun in ah aman nuntakna leitungah Christian ahi hangin ah, Pasian thu um ahi hangin ah, bang hangin ah Pasian in ah hih bang piangsak hiam? Ka lawmte hi ta leh, ka nu hi ta leh, hih banga bang hangin ah sihna piangsak hiam ci-a a dah mahmah, a kah laitakin ah Pasian hong taisan. Tua gal lauhuai mahmah laitakin ah Pasian in ah zong, Pasian thu um ahi hih C.S. Lewis lamah hong pang lo. Tua manin ah ama nuntakna bang hiam cih leh, hih atheist a ci, Pasian om lo hi cih thu in ah nasia taka ama nuntakna hong zen in ah tua upna pen hong khang semsem hi ci. Tua tak ciangin ah ama i nuntakna lungsim natna hong nei in ah, homesickness ci in ah, depression hong nei hi ci. Pasian thu zong um nawn lo, leitungah bangmah om kei, Pasian cih zong om kei, bang hangin ah hih bang piang hiam, bang hangin ah hih ko Mangkang gam British ah mi hih zahta si hiam, ka lawmte nangawn si, ka nu zong cancer si cih tawh amah pen stress nei in ah, depression nei in ah, homesickness in ah om in ah, a cina in ah om hi cihna hi takah ki-at ahi. Tak ciangin ah amah dena i gensa mah bangin 1918 tak ciangin ah galkapna pana liam in ah, tua a liamna panin ah pen scholarship a ngahna tawh kizui in ah amah pen Oxford a sang kai in ah 1925 tak ciang amah pen Magdalen College a cihna pen amah English literature, amah pen Mang lai ngiat, Mangkangte i yazawin, amau i tangthu legend te nasia taka uk mahmah ahih manin amah tua sang ah English literature, Mangkangte i thu, amau i tangthu tutor a laisinsak a om hi cihna hi. Tak ciangin ah C.S. Lewis pen kum tampi tak atheist upna hong om a, Christian upnate zong amah nasia taka do in ah, Christian pen a mawkna hi, Pasian pen cruel ci, a cian mahmah le heartless, lungtang nei lo Pasian hi cih phial in ah aman hong um a. Ahi hangin ah koi bangin ah amah hih faith, hih Pasian thu upna hong pai kik hiam cih thu i et tak ciangin ah, a khatna rational thought ci mate, his commitment to logic eventually led him toward Christianity ci. Rational thought cih tak ciangin ah mi hih pen a kisam mahmah. John Lennox genna khat ah bang hiam cih leh, science tangin ah rational thought pen sang zaw bek hi a cih mah banga, hih rational thought cih tak ciangin ah thu khinkhai a, thukanna le thuman ahih leh san theihna, hih pen rational thought i neih kul. Tun Christian sungah i kisap mahmah pen hi in ah, mi tampi takte in ah i pupa ngeina, i upna, ahi zongin ah tua pana khang ka hih manin ah tua hi cih thu tawh i khandante pawl hi lo. Mihing i cih pen Pasian in ah morality le choice a nei thei ding le teel theihna nei thei ding a hong piak hi rational thought pen a kisap mahmahna. C.S. Lewis pen hih atheist dinmun pana hong kikhel kik theihna zong aman a letcipsa thu khat pen lemcim kenkan in a sihpih ding cihte pawl hi lo mah. Atheist hong pian hangin ah aman ah thu hong kan in ah nasia taka lai hong sim in ah hoih taka a kan kik tak ciang a logically taka ngaihsunsun in ah, aw, nidang a ka pu ka pate ka nu upna pen hi hi a, tun kan up pen hi a, bang phattuamna om hiam, ahih kei leh ka sih khit ciang a koi teng a tawpna ah kei tung ding kem cih khong aman rational thought hong ngaihsut kak tak ciang a tawpna ciang a hi taka Christian friends in ah a lawm Christian te ci ve. A diakdiak in ah hi ta a genna bang hiam cih leh hih J.R.R. Tolkien a cih pa hih pen a lawm hoih mahmah in ah nitak khat tua pa tawh lamsiau khawm in ah a sang huang sungah maw, lamsiau khawm in ah hih J.R.R. Tolkien i cih pa pen i theih ding a bang hiam cih leh amah pen Manglai at siam mahmah khat hi a, i theih ding a nidang a ko ne tangval tung lai a i theih The Hobbit and The Lord of the Rings i cih, The Lord of the Rings pen hong khitsa mahmah maw, tua tangthu a at pa hi ve. C.S. Lewis i a lawmpa hi in ah tua pa tawh hong kikhawl kik in ah thu hong kiho in ah den a cih bang a rational thoughts a piang thei ding thu le bang a hi dan hi dan cih khong kikupkup tak ciang tua panin amah tua pa i ngaihsutna J.R.R. Tolkien hih The Lord of the Rings a at pa, tua pa in ah amah zong lai at cih tak ciang na mi lungsim zong nasia taka bun thei ding ahi ve. C.S. Lewis nangawn kikhel zo hi le mete ahi. 1929 tak ciang na hih Accepting God ci mete, admitted there was a God but wasn't yet Christian ci. 1929 hong phak tak ciang a maw, amah pen kum 9 lai a, a nu sih lai a Pasian cih a um lo pa pen 1929 tak ciang na amah pen Pasian om hi cih tawh hong pai leuleu. Ahi hangin a Christian hong hi nai lo a. Ahi hangin a tawpna bang hiam cih leh after a late night walk with Tolkien, mete den a Tolkien mah tawh hong kiho ho, hong kiho in ah a tawpna tak ciang a amah pen Tolkien, The Lord of the Ring le The Hobbit a at pa maw, hih movie a minthang mahmah. Tua pa tawh hong kiho tak ciang a tua pan a upna pen Christianity pen aman hong um kik. Atheist hong nusia in ah tua pan a Christian hong khauh mahmah in ah amah pen hong kikhel hi. Three Keys to Conversion. Tua man a hih takah i et ding a bang hiam cih leh C.S. Lewis hong kikhelna tungtawn tawh kisai in ah kikhelna nam thum en ni ci leng hih Christianity had to be logical and reasonable. Maw, den a i gensa mah bang Christian khat i hih leh logical i neih kul. Logic cih tak ciang a tua ci, tua ci, tua ci thei hi, tua ci thei hi. Pawlkhatte bang ci mai ni, ko AG pana a khang hi na, AG lo thupi sa keng cih khong. Ko Seven Day pana a khang hi na, Seven Day lo pek mah bel thupi sa keng, a biakinn zong sik nuam keng, ei kei leh pawlkhatte bang AG hi na, AG biakinn lo pek mah a sik ding hi keng, ei hang a, a tuate mahmah la min a biakinn uh sik le la a deih veve zong hi veve maw. Pawlkhatte kei bang ka muh ngei mi pawlkhat, pawlkhatte bang a khui hong zuak nuam ve hong siama hong ci na tak ciang a hong pai, kei khui zuak bel man kei ning na, nong hong pai un lang kikhawm un la hong zuak un, tua hi le zong mi hong lei zaw ding hi ci leng la. A biakinn ngiat pen hong sik nuam lo, Seven Day biakinn cih ngiat pen sik nuam lo hi pah mah lam pawlkhat ci mai ni na, AG te zong na kua biakna hi zong na maw. Ci khong na hi dan a mi kikhen bit khin cihte pawl pen hi thei lo. Christian cih pen bel amah teel theihna biakna hi ve. Teel theihna biakna. I lungsim kongkha hong ding. Mate reasonable nei ding. Ngaihsut kak theihna nei ding. Tua pen Lewis, C.S. Lewis i kikhelna a hang khatna hi ve tua pen maw. Amah pen a nu sihna le a galpi pianna mite hi zahta a million 10 bang galpi khatna si ahih cianga tua hanga lungkia dikdek a, a lawm tagel zong, a galkappih tagel zong, a keimah si in a sisan naisan luangin a om tak ciang amah depression ngah, anxiety, a lungkiatna hangin amah pen Christian hong nusia ahi mah taleh tuna logical thinking le hih reason hong neih tak ciang, ngaihsut kak theihna hong neih tak ciang amah pen Christian hong piang. C.S. Lewis i kikhelna nam khatna pen the importance of reason, ngaihsut kak ding. Ka pawlpi uh in hih dan um, no pawlpi in hih dan um, mi pawlpi in hih dan um ahih leh bangci cih khong a ngaihsunsun ding e, ei sihpih lianga um keka se lo ding. Ahi hang a man i theih leh a man zui ngam ding cih pen C.S. Lewis i zatna. Tak evidence for Christ, Jesus mene tak ciangin a Topa Jesu pen om taktak hi, na sem taktak hi cih pen a theihna. Aman pen lai nasia sim mahmah i cianga Jesu Khazih pen tu laitakin a hih atheist lamten bang ci hiam cih leh amah pen Pasian hi lo ding. Virgin Mary, nungak siangtho, pasal tawh lumkhawm sung pana suak cih hih miracle pen hi thei lo hi cia tu laitaka atheist ten nasia taka Christian te hong dona pen aman lai tampi tak sim in ah logical thinking le reason an lungsim saikak in ah hoih tak a ngaihsut tak ciang Topa Jesu pen a om taktak hi. Hih pen a kinial thei lo evidence mete tampi tak ken sim kha ing ci-in ah lai simna tung pan a, in Jesus' life and teaching he found God's grace and true comfort. Nidang a atheist a pian laitakin ah aman lungnopna le hehpihna nei lo. A hehpih ding kuamah nei lo. Pasian i hehpihna, kuama hehpihna le kuama i hehnepna ngah zo lo ahih manin ah tu-in ah Christian hong pian kik tak ciangin ah Pasian hehpihna, hong hehpih khat, ka nu ka pa ahi zongin ah mi tampi takte in ah, ka kimpang ka galte, mi tampi takte in ah hong hehpih loh laitakin ah Topa in hong hehpih den, ama i grace, ama hehpihna pen kei a kicing den hi cih, mite i hehpihna piak ding, mite i itna piak ding sangin Pasian hehpihna pen ngah ahih ciangin amah pen tua tak lungkim den cih thu ahi ve. Tua manin Christian tampi takte zong tu-in ah hih pen i kisap mahmah khat veivei tak ciang Christian i hih hangin i kimpamte i hong phat ding cih, hong kimpamte i hong pahtawi ding, kimpamte mi it ding, mi in siamsia, mi in hoihsia hong cih ding pen tu laitak Christian tampi takte in tua pen kideih mahmah. Ahi hang tua pen kikhelna hi lo maw. Kikhelna ding peuhmah tua subject pha lo. Tua manin ah Jesu Khazih ngiat hi C.S. Lewis in a muh tak ciangin aman pen Pasian i itna, Pasian i hehpihna le Pasian i zaidamna, Pasian i hehnepna taktak pen Jesu tung pan bek a ngah. Amah bang pen Oxford khawngah amah lecturer hi-in ah, thusinsak hi-in ah, aman mite pahtawi ngah lua, lai zong pil ahih ciang mite pahtawi ngah, ahi hang tuate tawh a lungkim zo lo. Tuate tawh lungkim zo lo, ahi hangin ah Pasian hong neih tak ciang amah lungkim hi maw. Fulfill deep desire ci. Tua pan ah amah in deihna, sapna khempeuh a kicing lo, a hawm, a nuntakna, a lungsim ngaihsutna teng khempeuh pen hong full hi ci ve. Pasian hehpihna in ah hong full sak, hong dimsak in ah, tua panin ah aman Jesus filled the God-shaped hole in his life ci ve. Pasian i thu le la, Pasian vai khempeuh pen amah i nuntakna ah hong dim hi ci ve. Tua manin ah aman pen bangci, daihna le lametna le lungnopna nei. Hih thum teng pen C.S. Lewis i kikhelna. Ngaihsut kak, ngaihsun, ka upna hi hi cih bek tawh pai kaikai lo, tua tawh teihkha neih sawm lo, zon beh, Lai Siangtho sim. Tua tak ciangin ah Jesu Khazih pen om taktak hi. Kuamah ka kim ka pam ah om kei ta leh, ka nu zong cancer si mah ta leh, mi tampi takte in ah kei hong deih kei mah ta leh, mi kam tang deih, Jesu in ah a itna full taka hong pia hi manin ah kei lungdam ing ci-a C.S. Lewis pen tua Jesu pen om taktak hi ci-a hong um a, tak ciang Pasian i hihna, Pasian zia le tung in ah ka sungah hong nungta hi cih tawh amah hong kikhel hi ci. Hih pen a thupi mahmah thu. Tua tak ciangin ah den a i gensa mah bangin amah pen gal panin ah si dektak a om khit tak ciangin ah, amah pen hih British BBC Broadcasting thugenna panin ah amah thu nasia tak hong gen a, 1941 panin ah 1943, while German bombs terrorized London. Tua laitak a German ten pen London pen bom nasia tak a khiat laitakin ah C.S. Lewis in ah radio panin ah, aman BBC panin ah lametna le Pasian i hehpihna, tak ciangin ah i gam pen Pasian in kem ding hi ci, tua laitak a pianthatna tampi tak tua teng ah hong om a, tua teng panin ah mi tampi takte in ah lungnopna le khamuanna hong nei kik hi ci. Hih tak ah anna khat ah bang gen hiam cih leh, the war, the whole of life, everything tended to seem pointless. Germany ten ah 1941 panin ah 43 dong pen bom khia ziahziah om laitak a nuntakna ngiat in ah pointless ci, a man om lo, a khiatna om lo. Tua teng pan ah amau pen leitung ah zong British te pen a hat mahmah hi pang ta leh, Germany te nasia tak a a do tak ciangin ah nuntakna ah Pasian a kisap zia, Pasian om lo peuhmah in ah eite pen a mawkna hi cih thu pen C.S. Lewis in ah tua pan ah nasia tak a thu hong gen hi ci-in ah, hih tak ah a teci khan khat hi Air Chief Marshal Sir Donald Hartman a cih khat in ah na gen ahi. Hih galpi khatna panin ah a thugen a bek nono teng khempeuh ci, thu a pat phat pat phat a a gen thute pen thupi mahmah in ah mite a dingin ah, Pasian um lote a dingin zong pen bangci a up theih kik nading a a ciat hoih mahmah, logical mahmah, tak ciang reasonable mahmah, logic cih tak ciangin amah ngaihsut kak theih ding le hih a hi thei zia thu tampi tak a genna tungtawn panin ah hih tak a Mere Christianity ci-in ah laibu khat pen tun kithoh maw. Hih laibu pen man nasia mahmah kei bang ah hih tak a nei hi a, Mere Christianity cih pen maw. Hih Mere Christianity cih pen nasia mahmah. Bang hang cih leh hih in ah leitung mi tampi tak le philosopher te ta le mi tampi takte lungsim sungah Pasian a om zia, Pasian i hong itna, tak ciang nupa ziate ahi zongin ah, tak ciang kei bang ka simkhakna thupi ka sak mahmah hi. Pasian pen mihing tawh, mihingte hong piansak dan le Pasiante pen koi banga Pasiante pian dan le mihingte pian dan cih khawng mah hi takah beget le mate cihte pawl, tuate pawl khawng a atna khawng pen kitel mahmah, tak ciang upna cih khawng, tak ciang a tuamtuam a atnate pen hih pen koi pana hih Christian, mere Christianity pen tua gal laitak maw, 1941 cihte pawl, tak cianga hih galpi khatna, galpi nihna laitaka thute pen a kaihtuah, a kaihtuah hi in ah, England gamah a kisam mahmah thute a atna maw. Tak ciang the law of human nature cih khawng, hih atheist te in ah, amau pen hih naturalistic cih maw, hih tabawa thu hi in ah, Pasian pan hong piang e, tabawa cih pen tabawa ba, tabawa ba cih a scientist la bangbang tabawa ha, tabawa ba cih dan a, tabawa i cih pen hih leitunga mi tampi takte na khempeuh hong pianna pen a tua banga hong piang, hong piang thei man hong piang hi cih khawng. Tua dan khawng a tampi tak a omna ta pen aman hi lo hi. Mena C.S. Lewis in ah hih pen nature khempeuh in ah zong law nei hi, thukham, thukhun om lopi a na mawk pian lo hi. Cih maw, bang hang hiam cih leh thukhun om lopi a na mawk pian lo hi. Hih singkung lopa, hih a piang lei, vasa hi ta leh a tuamtuam leitung a omte zong pen a thukhun le a bawl dan, thukhun, thukham a bawlpa a om mana hihte a piang thei. Bang hiam cih leh tun zong teihpan khawng a sinte ding zong tuni a ngaihsun leng, na khempeuh pen law ni a mah cih pen law om gai e ve. Mawtaw bawl dingte hi zongin ah a tuamtuam, a pakan set zong bek nangawn cia, plastic set zong bek nangawn a zong tua pen tua zah khah ding, ahih kei leh ci tua zah khah ding, ahih kei leh zinan tua zah buak ding cih khawng pen a vekpi a law om sitset a ve. Tua law om lo peuhmah a na mawk pian cih om lo hi. Tua manin ah C.S. Lewis in bang ci a, the lawgiver pen om ding hi. Law hong pia om ding hi cih pen hi a kitel mahmah hi cih khawng maw. Hih sungah mere Christianity a simte in ah thukham om lo hi ci ngam nawn lo ding. Na hoihtak na sim leu cin thukham om lo hi a ci menmen te pawl bel hihte khawng a sim nai lote ci mai ni, leitunga mipil pente la te pawl khawng a sim nai lote ci mai ni. Hi in ah, thukham om hi cih khawng pen a tichia mahmah dan pen mere Christianity cih khawng, C.S. Lewis lai-at te khawng, mipil hi John Lennox lai-at te khawng a simte in ah nak tel mahmah ding maw. I tel lohpi in ah mot gengen zong om hang in ah, hang in ah hih C.S. Lewis in ah hih mere Christianity cih pen a minthang mahmah laibu hi in ah, hih 20th century, hih kum zalom 20 sungah nasia taka hong thau, tu dong ciang zong pen hih laibu pen kinak lei mahmah, tun bang Koorong bookstore khawng ah zong om zihziah mete C.S. Lewis lai-at. C.S. Lewis lai-at cih pen tu dong om ngiat maw, a minthang mahmah, min thoh kikkik, thoh kikkik mete. Tua mana ama Christian sungah hong lut kik tak ciang deep conviction, a thuk mahmah upna, Christian upna tawh hong pai kik a. Tua teng pana aman hih Christian nunna in ah nidang a pointless a ciang a, a hang om kei, a thu mahmah, thupi kei a ciang in ah tu in ah thupi mahmah hi a, a khiatna om mahmah hi cih thu tawh mete hih mere Christianity sungah nasia taka hong at kik a. Tua teng panin ah amah i nuntakna lam en ni ci leng, hih 1930 a pen Lewis moved to the Kings a cih Oxford pana a nai mahmah mun ah aman pen inn hong lam in ah tua takah om a. He lived here for the rest of his, a nuntakna a bei dong in ah tua takah om hi ci. Tua a omna sungah lai tampi tak at in ah, tua a lai-atte tawh tua a inn sung panin ah millions, mi a mak ci mai ni in ah, tul tampi takte pen ama i lai-atte tawh mite bun zo mete, mi lung nuntakna kikhelsak zo hi. Hih C.S. Lewis i cih pen Christian lai-at sungah zong a nasia mahmah le eite in ah i mangngilh theih loh ding lai-at hi a. Hih The Screwtape Letters cihte pawl mete. Tak ciang ah hih The Four Loves cihte pawl, itna li cihte pawl, tak ciang The Great Divorce cih mete. A kikhenna lianpi ci mai ni in ah cihte pawl, tak Surprised by Joy cihte pawl. Tua banga a lai-atte in ah mi tampi takte bun a. Tua man C.S. Lewis in bang um hiam cih leh divine love i cih, Pasian hong itna, Pasian hong itna i cih pen unconditional and selfless. A ciangtan nei lo a, tak ciang ah iksikna nei lo. Tua iksikna nei lo le Pasian hong itna pen implanted in humans by God ci ve. Pasian hong bawl tak ciang ah tua a itna a nei thei ding le ciangtan nei lo, gen bang, gen ding a hang om lo a itna le selfless ci maw, kei cih lungsim a om lo dia Pasian ong bawl hi a, tua pen Pasian i moral law pana ong pai hi ci ve. Pasian i thukham pan ong pai hi. C.S. Lewis in thukham pen moral law i cih pen bang, hi, Lai Siangtho lui sung i et tak ciang moral law i cih tak ciang thukham 10 hi ve. Law i cih pen nam nih om maw, thukham 10, 1 pana 10, tua pen bel Mosi in a mualtung pana a va lak hi a, tua zong Pasian in a khut tawh a at ngiat hi ci ve, tua pen moral law. Tua moral law pen nam nih a kikhen a, 1 pana 4na pen mihingte in a Pasian i it dan ding hi a, 5 pana 10 nung pen mihingte in a khat le khat i ki-it dan ding. Tua mana hi Pasian in a ama itna, a ciangtan nei lo itna le amah le amah kipiakkhiatna a nei taktak Pasian in a tua banga eite i nuntakna mihingte ong bawl a, tua pen moral law kici. Tua mana hi thukham 10 i cih pen a taktak a mite in a deih lo tang pawlkhat om cihte pen i theih loh man hi zaw. Hi moral law om kei le pen leitung pen a piang thei lo. A piang thei lo. Law lo peuhmah Pasian in a na sem lo. Pasian in a na sem lo. Tua mana mihingte telkhialh pen bang hiam cih leh Moses in a tua thukham 10te banah a at 600 val, thukham ceremonial law le civil law, tua a at 600 valte tua hi thukham 10 pen mi tampi takte in khen thei lo in a singlamteh tungah a kikhen cih pen tuate na hi lo. Singlamteh tungah bang hang a kikhen? Jesu Khazih pen tuuno limla hi a, tuuno limla hi a, tua tuuno taktak pen Jesu hi a, tua hong sih tak cianga nidanga ceremonial law i cih, civil law i cih, a biakbuk law khempeuh tak cianga, a biakbuk hun laitaka mihingte i gamtat dan ding law khempeuh 600 val pen tuuno thah vai biakbuk tawh kisai law vive ahih manin a, tuate pen thukham 10 tawh kisai lo maw. Tuate pen hih tuuno taktak Jesu hong pai tak ciangin a tua 600 valte pen a bei e ve. Tua a beite pen 600 val, ceremonial law le tak ciang civil law i cihte pawl maw, amau ki-uk dan, bang ki-uk dan ci thei, tuuno thah laitak, tuuno thah laitaka ki-uk dan pen a tuamtuam 600 val om. Tuate pen bel biakinn sungah Jesu hong sih tak ciang ka zo zo hi cih tak ciang biakinn sunga hih a khenna uh, hih a dal pen bel khen nih hong kikhen lian tak ciang tua biakbuk nasepna khempeuh le hih biakbuk nasepna tawh kisai law khempeuh pen a bei ve. Tua a bei pen thukham 10 moral law hi pen tawh. Moral law bei le pen mihingte in khuak zong kinei nawn lo ni, ngaihsut theihna zong kinei. Hih moral law pen Pasian hong thun mana mihingte ki-it thei, mihingte in hehpihna kinei thei, mihingte pen khat le khat ki-itna kinei thei. Moral law om mana thahna pen mawhna hi ci-a kithei. Moral law om kei leh, thukham 10 om kei leh, thahna pen mawhna maw, mawhna lo maw cih pen kithei lo ding. Tua mana leitungah pen buai mahmah ding. Tua mana hih moral law peuhmah om lo i cih khak le bel i tel loh man hi a, i thutheihna tawm mahmah hi cih thu maw. Tuni-in ah hih C.S. Lewis in ah zong pen hiah siangtaka hong gen a, Christianity pen bel leitung mite tawh i kibat lohna pen hih moral law i neih man hi cih pen hiah C.S. Lewis in ah nasia taka ngan a. Tua mana C.S. Lewis pen nasia taka a ngaihsun thei le reason taka, rational taka thu ngaihtuah thei taktak pa ahih manin ah, kei bang le hih Mere Christianity pen mi khempeuh in a sin ding thupi sa hi. Hih na sim mual le bel thukham 10, moral law pen bei lo hi cih pen nasia taka tel ding maw. Tua mana hih The Chronicles of Narnia i cih pen hiah, a dena i gensa mah banga hih C.S. Lewis pen mah ganhing thu, ganhingte tawh kiho thei zah phial a, ganhing a uk mahmah, ganhingte a it mahmah hi a. Tua taka hih The Chronicles of Narnia i cih hih pen amah i lai at a minthang mahmah hi na, hih pen million 100 tak pen bel kizuak kha hi ci. The Chronicles of Narnia cih pen tu nong laibu sai khong pai leng zong om zihziah maw, a series a om zihziah. A laibu atna sung panin a major film ci, yohsin a kizaih pen thum om hi ci. Lewis in a lai atnate pen bel Aslan ci na, The Normal Lion. Aman hih The Chronicle of Narnia banga pen bel hih humpinelkai pen a zat kawng ding a zang. Tua pen bel a Christ figure retelling Jesus' birth, death and resurrection. Jesu Khazih hong suahna, Jesu Khazih i a mihingte hong hunna le hoihnate a limlakna pen hih humpinelkai gam sunga ganhingte thu tawh, Chronicles of Narnia ci na lai hong at kha. Tuate tawh naupang tampi takte i ngaihsutna, Christian concept, Pasian om hi cih tak cianga Jesu Khazih hong itna, Pasian thu ngaihsut theihna pen hih a simte na naupang tampi takte na hong nei thei hi cih pen hiah hong gen ahi hi. 1929 in ah C.S. Lewis te in ah bang hong hi hiam cih informal writers group ci-in ah lai-at group cih hong phuan in ah tua teng pan amau tua pen bang dan a golo hiam cih leh Inklings ci. Inklings cih a phoih khat maw. Tua pen amau pen Tuesday zingsang sim in ah at the Eagle and Child Pub a cih mun khat ah maw, tua tak ah niangtui sai khat ahi zongin ah pub sung khat tua tak ah literature tawh kisai a laisim thute uh, a theih thute uh kikum in ah philosophy ahi zongin, religion ahi zongin ah, Pasian thu ahi zongin ah amau kikum a om den hi ci. Tua teng ah tua thu kikupna lai-at siamte, mipilte, philosopher tua hih Oxford kim a om khempeuhte kituahna hi a. Tua tak ah zong hih J.R.R. Tolkien i cih hih The Hobbit le hih The Lord of the Rings a atpa, tua yoshin a atpa maw, tua pa zong pen tua tak ah Lewis te tawh amau zong group khat ah tua The Eagle and Club Pub a cihna amau pen pai den in ah thu kikupna nei den a. A lamdang mahmah hi tak ah atna khat ah bang Lewis i cih pen amah pen a pil mahmah hangin ah a omdan khat pen bang hiam cih leh ah, Lewis was the typical absent-minded professor cih tak ciang a, absent ve ciang a na pen thupisak lo ci mai ni in ah, John Lennox in a genna khat bang ah bang hiam cih leh amah John Lennox pen in ah hih C.S. Lewis i lecture tawpna pen aman ngai kha. Ngai kha in ah tua pen hih tak ah a gen mah bang a maw, the typical absent-minded ci bang a lungsim picing lo ci ding in ah aman a ngaihsut bang a gamta ci mai ni. A na muh ci khong om khol lo ci mai ni. Tua dan hi in ah hih John Lennox a genna bang a lecture gen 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 a deih teng khempeuh nasia tak a gen gen in ah sawtpi gen in ah a gen khit tak ciang ciah vilvel. A Mangkangte dan pen bel lecture khong i piak tak ciang a hih seminar khong ahi zongin ah tua bang a hawlpiu poi khong a thugen ten pen amah bang hih den hiam cih a Q&A om den. Aman C.S. Lewis in ah Q&A khong pen deih khol lo dan hi, tua in ah Q&A om lo khong a ciah ziau cih khong maw. In ah hih tak a genna bang hiam cih leh amah pen a lawng pente khong ton hi ci pen wrinkle trouser. Hih bel a hi thei ding thu hi, bang hang hiam cih leh a zi zong sibaih in ah maw. Tak ciang stained jacket ci, a jacket tua zong a ci mai ni in ah a tuamtuam laitui khong ahi zongin a nin khong bang in ah tak ciang a scarf shoes ci, a boot zong pen sia mahmah maw, muai mahmah ta ci khong. Amah pen kizem lo se lo in ah om miumiu. Veve tua hih khuasung khong pai le zong Mangkang putek pawlkhatte tei tuak mahmah hi hang a ponsilh khong pen sia mahmah cih te pawl maw, tua te pawl dan a tuat kai ve khat ve ciang a maw. Tua tak ciang a hih tak a 1954 ah a thugenna khat ah amah le amah koi bang kigen hiam cih leh a ya a nuihzak mahmah, I'm tall ci. Kei pen sang ing, fat, rather bald ci. Sang zong sang, thau zong thau, tak ciang ka lu zong kolh, tak ciang a ka mai san, tak ciang double chin, hih ka kha pen nih a kikhen maw, black hair, ka sam vom in ah have a deep voice, tak ciang a ka aw pen thuk mahmah in ah mitman thuah den a laisim den pa kha ding ciang amah le amah tua bang a kigen maw, a kheltat pian ahi zongin ah thei a amah le amah tua bang a kigen hi ci-in ah hih tak ah 1954 kum in ah. Den a i gen sa teng pen i tel bial bawl kei leh a tom in ah gen kik leng childhood tragedy ci. A nu pen den a i gen sa mah bang a kum 9 phak a si, cancer tawh si. Tak ciang a C.S. Lewis pen 1957 in ah Joy Davidman a cih tawh kiteng in ah, amah who converted from Judaism to Christianity, a zi pen Judaism te hi in ah tua teng bang Christian ah. C.S. Lewis i lai-atte a simna hangin amah Christian hong piang. Joy died of bone cancer ci. Guh cancer tawh hong si in ah tua teng ah ta nih nei man uh, tapa nih nei man hi ci. A zi pen sibaih lua in ah tak ciang a a tate a kepna cih khong tak ciang a tua teng pan ah amah pen tua i tragedy ci mai ni in ah lungkiatna khat hangin ah zi dang nei kik nawn lo, numei zong ci mai ni in ah a zi sibaih in ah tak ciang tua bang a lungsim natna a zi si hangin ah zong numei dangte khong letthat kik ding cih khong numei ngiat pen set winsa nawn lo. Ahi hangin ah a zi tawh a neih uh ta tegel pen hoih takin ah aman khansuah hi ci-in ah hih tak ki-at ahi hi. Tua ciangin ah ama i legacy ci mai ni, ama i hihna, ama i minthanna a sau vei mahmah mi khat hong hi a. November kha 22 ni 1963 in ah Lewis pen si hi. Tua a lamdang mahmah thu khat ah bang hiam cih leh John F. Kennedy a kithah ni zong November kha 22 ni 1963 hi a. John F. Kennedy sih ni le C.S. Lewis sih ni pen kibang hi. Oxford a om Holy Trinity Church ah amah pen kivui a, tua tak ah zong ama i tombstone a han mualsuang pen kikoih lai hi ci. Tak ciang 2013 in ah amah pen England gam ah a nasia penpen lai-at pa hi ci-in ah hih tak ah ki-at a. Ama i lametna hong piak pen tu dong ciangin ah om lai hi, bei ngei lo hi cih thu hi a. C.S. Lewis i laibute in ah boundaries cih mate, mi khentuam nei lo, mi khempeuh a dingin ah a phattuamna hong neisak a, mi khempeuh countless thousand, mi tampi tak, million tampi takte in ah a upna sungah a kiamte hi ta leh upna a nei nawn lote a dingin ah upna thak hong pia thei laibu tampi tak, lai-at tampi tak hong at a. Leitungah i om sungin ah C.S. Lewis at a hoih mahmah laibute ah bang hiam cih leh, leitungah ei pen battle between good and evil, a hoih le a hoih lo kawmkal ah eite nungta gal a dote hi hang a, eite pen tua munah right choice, a man, thuman i teel ding zong a haksa mahmah munah eite a nungta hi hang. Ama i lai-atte i sim tak ciangin ah zong in ah, i hopsut tak ciangin ah, mite a dingin ah a hoihzaw nuntaknate tak ciangin ah, vantung gam tawh kisai zong in ah, vantung gam i hong piak theih upnate zong in ah, nuntaknate tak ciangin ah, lawpna, nuamnate zong pen tua laibute tungtawn in ah mihingte tungah C.S. Lewis in ah hong hawmsawn hi. Hi C.S. Lewis i cih pen amah a neu tungin ah Christian pan a hong khankhiat hangin ah atheist, Pasian um lo, Pasian taisan hangin ah amah pen upna sungah hong pai kik a, tua Pasian um lo hing a cih laitak a Pasian taisan in ah a nu i piak Lai Siangtho, ci mai ni, a nu in ah laibu khat, Laibu Siangtho khat na guan in ah, tua Lai Siangtho bang kem siset veve in ah, ahi hang Pasian thu um lo in ah, tua bangah amah a nu hangin ah a seihna, a lungsim kitamkham a om man a Pasian om lo hi a ci. Tua laitak a zong Pasian om lo a ci hangin ah a lungdam tuan lo, ci a ve maw. A lungdam tuan lo, a recover tuan lo. Tak ciang aman pen Pasian om lo a cih laitakin zong lungnopna ngah dan ding zong thei tuan lo. Tua bangah a ngah tuan loh tak ciang hong ngaihsun kikkik, ngaihsun rational thought, mah rational thought, ngaihsut theihna, ngaihsutna pen hong zang kik in ah, hong ngaihsutsut tak ciangin ah, pen Pasian thu ah upna sung bek mah lungdamna, Pasian itna le lungnopna le daihna om hi cih pen hong mu ahi. Ultimate satisfaction cih tak ciangin ah, a lian penpen, genteh theih ding a om lo lungkimna pen Pasian sung bek ah om a, aman eite sungah tua aman hong guan, eite shape, eite pen tua tawh hong zem in ah, eite pen deepest longing cih tak ciang Pasian in ah a hih theih tawp in ah eite tawh kisai ding, eite tawh kizom ding a Pasian in ah Jesu Khazih hong sisak in ah eite tawh a kizom ngiat ding a, C.S. Lewis in ah tua bang a gen a. Tak ciang hi John Lennox bang a genna bang hiam cih leh, mi pawlkhatte in ah, ci mai ni le, Stephen Hawking te pawl in ah the God of the Gap cih khong, no? Na Pasian i cih pen tua hun a tua ci, tua ci, na Pasian in taisan, hong taisan, na Pasian i cih pen a hoih i cih hang a, hih tak a hoih lo zel, tua cih khong tawh gap tampi tak om cih khong Stephen Hawking cih te pawl, Richard Dawkins te pawl in ah a gen tak ciang a, mate hi John Lennox pan a phina bang hiam cih leh, Pasian i cih in ah eite tawh kikhen lo a hong om tawntung hi. Bang hiam cih leh, leitung mite haksat mahmah mawhna sungah i om laitak in ah Pasian in ah eite hong taisan het lo, a gamla pan a zong hong sai se lo in ah, a tapa mahmah eite tawh omkhawm ding a leitung hong paisak. Pasian in ah eite tawh a pumpi, a kha, a nuntakna tawh eite hong omkhawm den, tua itna pen thupi mahmah hi cih pen maw, hih John Lennox bangin a gen den thu hi a. Tua mah bangin ah hih ultimate satisfaction cih a kigen thei lo, a kigenteh thei lo, lametna le lungnopna, lungkimna cih pen Pasian in hong piak ding bek sungah om hi cih pen hi a, C.S. Lewis in ah hong gen ahi. Pasian hong piak pen bang, endless hope, a bei thei lo lametna. In knowing Christ, Lewis found truth. Atheist panin ah Jesu hong theih kik tak ciang aman thuman thutak pen hong thei kha. Lametna zong a sawtpi tak hong nei thei zaw a, tua a lametnate pen khan tawntungna a bei thei lo lametnate hong nei a, tuate pen mi tampi, millions tampite tungah hong hawmsawn hi ci-in ah i ta gen a. Tua i nuntakna lametna taktak pen Pasian tung pan hong pai a, leitunga mi pil mahmahte in zong Pasian a taisan, ahi hangin ah Pasian a taisan sungah lungnopna le lametna nei thei tuan lo, lungkhamna vive tawh om a, Jesu hong kik uh tak ciangin ah a upnate uh Jesu tungah hong koih kik tak ciangin ah a upnate hong khang a, lungkimna le Pasian itna, Pasian hihna, Pasian piankhiatsak zia, Pasian hoihnate a sung mah om kik a, nuntakna thak tawh lungnuam taka mi tampi tak, C.S. Lewis te dan mi tampi tak nungta thei hi cih thu tuni-in ah a gen hi hang. Tua manin ah i nuntakna tek ah zong Pasian i itna mah, Pasian hihna mah koih in ah Pasian tawh nungta khawm in ah lametna taktak tawh nungta a, Jesu hong pai tak ciangin ah amah tawh a mang khawm thei dingin ah vanah laktohna a ngah ciat thei dingin Topa in a vekpi tungah thupha pia ciat ta hen. hen.